Es un play carry que se supone que es Dígame. Ok. Sí. Te compramos los esqueletos, ya el hombre, y vámonos. Voy a frente. Y bueno, primero que nada, como pueden ver o se podrán dar cuenta, ese video ya lo subí a mi canal. Pero tranquilos, voy a hacer un pequeño, o no sé cuánto va a durar, pero un pequeño resumen, se puede decir, de todos los videos o todas las actividades a las que he ido este año. Lamentablemente perdí un video, pero bueno, ese video no tenía nada de especial. Ahí van a ir viendo como unos cuantos fails o cosillas vacilonas más adelante. Y van a ir viendo jugadas que yo considero salieron bien en el transcurso de las partidas del año. Bueno, ya, dejando eso de lado, como pueden ver a ese hombre, exactamente ese, en ese momento yo no tenía ni idea de quién era, no sabía, no lo conocía, ni siquiera le puse atención ni nada, no sabía quién era. ¿Quién iba a decir que íbamos a terminar siendo tan buenos amigos? Pero bueno, eso es lo bonito de este deporte, que uno conoce personas que también le gustan cosas que a uno le gustan y bueno, uno termina siendo muy buenos amigos. Bueno, sin nada más que agregar, decir o lo que sea, empecemos ya con el pequeño resumen. No sé cuánto va a durar, pero bueno, con el resumen. Y nada, entonces nos vemos más adelante mientras voy comentando unas cuantas cosillas. Salga conmigo aquí. Ahí. 1, 2, 3. ¿Cómo está? Arriba, arriba. ¡Hit!
Hey. That was awesome. Y bueno, eso fue prácticamente todo el resumen, se puede decir. No fue tan largo, la verdad. Esperaba que fuera un poquillo más largo, pero bueno, eso fue lo que pude recopilar y adaptar a lo que tenía en video, digamos. Lamentablemente, mucho material que tenía lo perdí por unas cosas que pasaron en mi computadora, pero bueno, ya nada se puede hacer. Y nada, ya si les gustó, bueno, ya saben, lo pueden compartir, le pueden dar me gusta y más que todo apoyar el video. Bueno, nos vemos en el próximo video. Adiós.